Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jirsheu nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq shiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, naef Saqdaq maerjuir bijuir-eu jeq-anr ghoe-awr murjur jur-eu garkawv maqjir-euq mirnae, iqnan par maeq tawq ma de. Naef Saqdaq murjur jur-eu jeq-aq, aqdui maqmr maqshar paq-aer ghae-eu jeq-anr bimr ni sheuqghae-awr, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr bawq-iq bighae-awr, jirbaq dawryaef-eu jeq bijanr-awr, aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu muiq-eu jeq hawr-eu khaqmiq bisheu-eu jeq pyeuf-awr, aqcawq-anr bicae jaq, aqcawq-anr myav binav ni taef-aer pyawq-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, naef pyawq-eu heujeq-anr ghaqler nyani, maeqtsoeq dm-eu lof-aer Sanqpaq Yeqsur-anr dm-awq. Shiqshaq jir paw-euq nuinoeq nuilov maeqnan caw tae-eu laer tiqjeq-iq taqlaeq hmq taq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 16, 21, yawhuiq 5 yawnyir 16, 21-anr hawsher. Aqdui-anr aq jov-aer maeqnaeq laf-eu nga. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae-awq. Shiqshaq jir nuikhanr maeqnan taq-ir. Shiqshaq jir-euq nuikhanr-aq, Yawsanr Miqyaer-anr maqtsaq ler-aer, Yawsanr Miqyaer khawf shiqshaq jir-euq nuikhanr-anr maqtsaq ler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu nyiq jeq tiqjeq tirjeq muir-eu mirnae, aqduimaf yawqha mrmawf-eu jeq maqmr nya-a. Aqdui Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan caw tae nar, yanrdawq khofdawq-eu maeqnan maqpar caw tae mae. Shiqshaq jir-euq nuikhanr nae mr-eu gardeuq-aq, heulof-aer byacaevni mawrlar-eu mae. Khaqmiq sheu-eu, maqmuiq maqshawr-eu, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer yuf taf joe taf-eu hawr-eu, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu, mawrloq jamawr-anr ghoe-eu, tiq ghaq tirghaq-anr muir-eu, dawf-eu cae-eu, maerjuir juir-eu, nuima paer-eu, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-eu, ghawq-ir ghae-ir-eu, armur murpav-eu, nuima anr-eu, myavnav-eu, jaqyaef dawryaef-eu, maqtsaq maqdawr-eu, bawq-iq ghae-eu, heulof-aer ghae-eu jeq taef-aer mrdov laf-euq mae. Teulof-aer mrmr-aer daef-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur mirnae, Miqyaer-euq mirkhanq-anr maqya urler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali-anr taf-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir-euq nuikhanr hawr-eu, shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov dawqtawvluf-anr lavsaef jir-euq mae. Naef Saqdaq yawqha-euq khanqsaer pov-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 14, yawnyir 13 hawr-eu 14 lafkhoer hawsher. Naef Saqdaq aer-eu, Ngar mq khoertav davler-awr, Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngaq-euq nuirmanq ciqtaq ler ma. Laftav paw pyawq-anr jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr ngar sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Ngar mqdmr uqduq dav keuvler-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-anr daefdur ma laer khanqsaer jaev-eu mae. Teugar durni, tsawrhaqzaq deuq-anr khawf, yawqha-euq khanqsaer bijaev ni, naef Saqdaq sheuqghae luf, murluf shuirluf-eu mae. Tiqjeq-iq bymqdov nya gar, pyeufdov nya gar nae maqngeur gar nae, nuima huiq-eu lafkhoer, yawdoer yawcawv yawhaiq paw taef-aer pyawq pyawq-aer, tsawrhaqzaq deuq-anr garma sheuqbanq-awr lavcawv luf-eu mae. Siqbuir lanma-anr aqyawf naeq-aer bi oe caw puf le-eu ni, siqbuir lanma-anr aqyawf naeq-aer bi oe puf caw le ni taef-aer pyawqluf shuirluf-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer janrluf mrluf-eu nga laer aernar, naef deuq-aq, Miqyaer-anr tsaqler dzoerler nya-awr ghofdmr dzaelar nya-eu garma maqdanr-a. Miqyaer maqhageuf-a. Miqyaer aqkawq-aq maqbif-a. Naef deuq mqtav ghaqkhaer pyeuf-awr, Miqyaer naeq-aer mq khoertav jawr ngae, huiqmawf mawrmawf-eu nuima anrlar-awr, Miqyaer muir-awr, Miqyaer-anr cae-awr maqcae baeq nya-aer, Miqyaer nae mq khoertav nae bi tae dzae lef-eu mirnae, Miqyaer naef deuq-anr aqkawq-aq maqbif-a. Siqbuir lanma-anr bi ir-eu taefmae. Teumirnae, aqyawfmaf ya ir-eu, ya shaq ir-eu arnan tae mir larluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq deuq-anr cawq sheuqluf-eu mae. Teubaqda nae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, tiqjeq ghae-awr nae-iq naeq-eu maeqnan taqpar caw tae. Noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer jawrpaw ghoflar-awq. Miqyaer dawqluf mae. Miqyaer-aq, gordui dui gar jawrluf khawf, aqdui-anr ngaeqghae luf mae. Teumirnae, yawhaiq mr-eu tsawrhaq, nuima huiq-eu manr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq maeqshi maqcaev dzeur yaf nya-a. Miqyaer maqmawr nya, Miqyaer maqsiq nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Tsawrhaq tiq ghaq-anr nae naef tiq manr-anr nae Miqyaer siqjir mawrjir luf mae. Miqyaer yarkhaq dar-eu aryamq maqkeuv lar-euq yawkaq, tsawrhaqzaq maqaer, naef deuq maqaer, mirtsaq heumir-euq khoertav nymq-mr tiqkhaeq jur yaf nya-eu taefmae. Tiqnan keuvlar ngae, Miqyaer mirtsaq heumir-anr miqdzaq nae keuqpuiv jir ngae nan-aq, Miqyaer-euq maeqshi maqdov lar-aer maqghae nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar gaq ma. Ngaq-anr laejae-awr pov-eu deuq ngaq-anr povmawr taef-a. Ngar-aq, pyurshuir myawqganq khawr-eu tsawrmyanr dov-eu jeq bifnya ma. Tsawryir gmq-eu bawle yalae-eu jeq khawf, ngar jawrgar jav ma. Muiqdui dui-eu shuir navmaqtser poeqdzaeq-eu jeq khawr-eu, shawrjaev ni ghae-eu pyur navmaqtser poeqdzaeq-eu jeq, ngar, ngaq-anr gaq-eu deuq-anr ngar bifnya ma laer Miqyaer aer-eu mae. Miqyaer-aq, pyurshuir navmaqtser poeqdzaeq-eu daef-eu saflar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bidaef ni, aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq deuq, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu deuq-anr bif-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq-euq dawq-anr narhaq-awr khanqsaer jaev-awr nuima huiq-eu manr-eu tsawrhaq-euq maeqnan-aq, yawcawv jeq caw tae-awr, janrghae-eu maeqnan-aq, daqga bov nyoeq-eu jeq caw tae-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 48, yawnyir 29-awr 30, yawhuiq 48, yawnyir 29-awr 30 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Mawrbaf-aq, nuima huiqdui manrdui dui-eu mae. Aqyawfmaf nuima arnavni huiq-eu ghanr-eu garkawv, arnavni khanqsaer jaev-eu garkawv, arnavni janrghae-eu garkawv ngar yagaq ghaq-eu ma. Yawqhar yawqha maqgar duidui ma laer noeqluf-eu mae. Aqyawfmaf janrghae duidui luf-eu garkawv ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu mirnae siqnya ma. Aqyawfmaf khanqsaer jaev-eu tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqyawfmaf-euq bawqtov-aq, ghawqmyanrni maqyiq maqgmq-a. Mawrbav mirkhanq ngaq-anr puiq-eu mirnae, tsawrjeuq maeq-ir gar keuvni bi lavcawv byov lef taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guv-eu gav-eu jeq duqkhanq khawr-eu lanrju deuq Mawrbav tsawrhaq deuq-anr lofluf mae laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Guv-eu gav-eu jeq-anr buq-ir ni caev-eu tsawrhaq deuq duqkhanq-anr gar anr-awr, duqkhanq-anr nae dav dovlar-euq tsawrhaq deuq lanrju-anr partanq pafler taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer nae Mawrbav mirkhanq ya cawv-ir-eu aryamq bi keuvle taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu pyeuf dzeur yaf-eu heulof-aer aqkar tiqjawr-iq maqpar pyeuflar laer taqnoeq. Maeqhu pawdzer jav-eu khaeq-eu khav-eu jeq ngar dzaeq teunav maqtser, tserbymr yarbymr khavdzaeq-eu jeq keuvle taef-a. Mirtsaq khoertav doeni keuv byan le jir-awr, mq khawr-eu mirtsaq heu mir mirlan-aer ya cawv byov-ir jir-awr, Miqyaer nae tsovpar-euq meuqshuif hawr-eu daqoq miqdzaq lanma dzaeqlar-eu taefmae. Jan-eu tsawrhaq deuq mqtav mirkhanq-anr yale-awr, maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, miqdzaq lanma-anr ya ir-eu taefmae. Teumirnae, yawqghaq navluf nymq-mr nae nuima saqdaef saqnar noeq-awr, noeqshiq noeqmawr-awq. Ngar teu-euq lafkhoer maqya urler ni Yeqsur-anr jan ma laer noeqcaev taq-euq tsawrhaq deuq-aq, aqkar keuvle-eu yasaq yayanq-eu yawqjeq navluf-anr maqya daq ni Miqyaer bibuq bidzeur ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhu pyeuf dzeur yaf-euq sanqpaq tiq ghaq-euq garkawv-anr narhaq sher. Sanqpaq heughaq nuima huiq-eu manr-eu jeq anrlar-awr, nuima huiq-eu nuima ghanr-eu uqtaf, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima tiqpawf-iq maqanr-a. aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu maqsiq nya-a. Teumirnae, Miqyaer nae aqyawf-euq aryaq yurka naeq-awr, yawshaef khanqsaer maqjav ni bipyeuf ir-euq mae. Khoernar, tsawrhaqzaq-euq bafjan-anr nae bi taedzae-awr, bawrtsanq jeqzaq naeq-aer jawr ir-euq mae. Bawrtsanq jeqzaq-euq nuima bi anr-awr, bawrtsanq-anr jawr-eu manq tanqlav deuq naeq-aer jawr-awr, mawrner lof-aer yarmof ceuvdzaq ceuvdzaq-aer jawr-awr, yuvngae khawf daega-anr narsmr maqbaw gar ceuqdae daedae-aer yuf-eu mae. Arsaq saqlar ngaejawr, tsawrhaqzaq-euq mirkhanq dawqtawvluf khoertav huiq-eu Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-awr, aqyawf kharbif mawf-eu ghaq-anr mirkhanq dzoeqdzaq bifnya-eu garkawv aqyawf-anr siqduq ler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, tsawrhaqzaq aqsur ghaq maqkaq, nuima huiq-awr khanqsaer jaev-awr nae tiqjeq maqmr pyeuf nya gar byacaevni mawrlar-euq mae. Mirkhanq dzoeqdzaq dawqtawvluf Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-eu taefmae. Mirtsaq heu khoertav aqjox-aer bipyeuf lar, aqjox-aer keuvle-eu khawf, iqnan khawr-eu nishawq nae noeqdov-awr pyeuflar parlar-eu maqngeur-a. Miqyaer nae laeqhmq jir taq-euq lafkhoer taef-aer pyeuflar parlar-euq mae. Aqjeq mirnae teulof-aer yapyeuf lar yapar lar-eu nga laer aernar, teulof-aer tiqjeq sar-ir tiqjeq pyeuflar parlar-awr, mirtsaq heu arsaq saq-eu arnan aryamq keuvle-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 12 yawnyir 21 hawr-eu 23, yawhuiq 12 yawnyir 21-awr 23-anr khawf hawsher. Sanqpaq heughaq khawf, Miqyaer-anr maqtaq huiq maqtaq manr yawzeu khawf maqbaw ni daef-eu baqdanae, aqyawf-euq khoertav keuvle-euq shaqzanq heujeq mae. Miqyaer-euq ghaqkhaer nae tiqpov taef-aer japyuq ni khaeqnaeq-eu mae. Arboeq armawr nae aqyawf-euq ghawrmawr mawrlan-anr bikawf-awr bikawf saef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teugar durni, nymq-mr jawr-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq khawf, tiqkawv taef-a. Miqyaer-anr maqtaq huiq, yawzeu maqbaw, Kalizaq geuf-eu khawf, yawqha nuinoeq nuilov kharmawf-eu lof-aer taef-aer geuf nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Teumirnae, shaqzanq jeq aqdui-euq maeqhu paw jav-eu jeq-anr aqdui maqcaev buq nya-a. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, jan-eu nuima maqyif ni bolo yarlar-aer daef nar yanr-awq. Nuima huiq-eu manr-eu jeq-anr, khanqsaer jaev-eu jeq-anr Miqyaer maqgeuf mawf-a. Narhaq sher. Yawjeq majeq dawq tiqdawq ngar jamaeq ma. Tiqnan-aq, tsawrhaq nyiq ghaq uqduq tanqnymr-anr le-awr guiqlanq sharler-euq mae. Tiq ghaq kawtav-eu tsawrhaq mae. Tiq ghaq Paqliqsaer tsawrhaq mae. Paqliqsaer ghaq gawqyawf yawf-awr, uqduq mqpaw bafleur taq-awr, yawqha-euq khanqsaer beuq beuq-aer, Miqyaer-or, ngar-aq, aqcawq lof-aer maqdur, tiqjaw lafkhoer nyiq nan maqdzaq-eu yanr jan-awr, ngar kharya-euq yawqjeq navluf lafkhoer tserbymr tiqbymr nawq-anr damq khofnaeq luf ma laer shar-eu mae. Aerkhawf, kawtav-eu ghaq nar, uqduq maqbaf dir sar-aer myavpyawq-anr daeqkaq taq-awr, noeqshaq duidui-eu lafkhoer, Miqyaer-or, ngar-aq, iqbax yaq ma. Ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqgeu ghaq-anr ghawqshaq gaq paq-aer ghae-eu nya. Paqliqsaer ghaq-anr laq? Maqngeur nar, kawtav-eu ghaq-anr laq? Narhaq sher. Paqliqsaer ghaq navmaqtser kawtav-eu ghaq yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae, yawqha nae mrlaeq-eu iqbax-anr noeqpov-awr noeqshaq-eu lafkhoer Miqyaer-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer shar-eu baqdanae, Miqyaer aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq-awr yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Paqliqsaer khoerghaq nar, yawqha-euq khanqsaer jaev jaev-aer Miqyaer-anr aernaeq-eu baqdanae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqpyeuf lar nya-a. Iqnan jawr-eu Kalizaq tiqpav na deuq teulof-aer dur-eu mae. Yawqha nya-eu jeq khanqsaer jaev, yawqha nae mr-euq jeq aqcawq-anr byaqhaw naeq-eu baqdanae, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Jarlif lafkhoer aqjox-aer aertaq ta laer aer nar, armar laf nae damq-eu jeq arcar laf-anr taqbi siq laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq taqnyir gar yadaq-awr, yawqha yawqha taqnyir-eu tsawrhaq aqcawq nae taqhuiq naeq gar yadaq taef-a. Teumirnae, yawqha-euq nuikhanr gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq maqaer, yawqha-anr aqcawq binoeq huiq-eu gharduq khanqsaer jaev-eu jeq maqaer, tiqpawf-iq taqmr. Tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq-awq. Ngar-aq, aqcawq navmaqtser maqgar ma laer noeq-eu nuima taqbi anr. Yawqha gharduq taef-aer maqsharnoeq ni, aqcawq gharduq khawf sharnoeq-awq. Tiqnan-aq, Yeqsur maeqnaeq tsovnaeq luf ngae, tsawrhaq ghawqmyani narhaq luf mae. Teugar Paqliqsaer deuq khawf jawr mae. Yeqsur aer-eu, Paerkhanq paermanr dmdm-aer laevkawv doeni can-awr, aqcawq yawzeu bibaw naeq-eu jeq-anr geufmawf-eu zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq-anr yanr-awq. Aqyawfmaf-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer khawf, bawq-iq kharjav gar khawf, ir ir-aer aqcawq taf-aer muiqdzaeq-eu tsanr-anr, aqcawq hawya-anr taef-aer nuirmawf-eu mae. Miqcoeq miqma deuq-euq nymr-anr khawf, nawqjaq khavjaq-awr, aqcawq nae yawmuiq ngar laer bi haw-eu laer guiqlanq khawf, ghawqmyanrni shar-eu mae. Doer duidui-eu khaeq-eu khav-eu jeq-anr aqyawfmaf yadaq taef-a. Jawf duidui-eu shiqshaq jir-euq maeqnan caw tae-awr, Miqyaer uvlanr-eu jeq-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu deuq-anr, aqcawq-anr navmaqtser aqjox-aer yakhaeq yakhav naeq-eu garkawv Miqyaer siqnya mae. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer Miqyaer-euq dawq maeq-eu maqngeur-a lor. Nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-eu lafkhoer, naef deuq-anr khawf taedov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq khawf mr-euq maqngeur-a lor. Tov-aer ngamaf-anr maqsiq laer nawr aqjox-aer aer te laer tsawrhaq ghawqmya ghaq aer taef-a. Khoerngae, ngar nawmaf-anr maqsiq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mr-euq tsawrhaq deuq-or, ngaq naeq-aer ghawq-ir-awr, mqmaq maqbyav yarzir dofluf-eu miqdzaq lanma-anr ur-ir-awq laer aernaeq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Zir heu zir-anr daefluf-eu tsawrhaq arnavni khaq-iq-awr daefcawv taq-eu nga laer aer-eu mae. Teumirnae, maqjan-eu deuq-aq, noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr janlar-eu aryamq tsaq mae. Aryamq jav mae de. Ngar Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.